Nüüd me läheme magama, kell on 12. Me käsime täna, ärkasime me Ajutajas, mis oli kohe nimi. Siis me käisime vaatamas esimese kuningriigi aegseid varemeid, sinna kui on Buda sõlmed maetud. Ja me käisime kolmes templis hästi ilusti templiteid, siis meid õpetati Buda taustama, paletama. Ja Kati pani lilli sinna ja... Ja ma sain Buda külge kull lähe panna. Yeah. Ja siis, mis me veel tegime, siis me lendasime Chiang Mai'sse. Sõitsime Bangkokki, sõitsime lendasime Chiang Mai'sse. Hästi huvitav oli terve tee vaadata, kuidas üle hullude mägedes sõit käis. Hästi palju sest ürksed vihmametsad mägesid ja suuri jõgesid seal tee peal. Ja siis nüüd me oleme Chiang Mai's. Siin me käisime ööturul. Me sõime nagu loomad Raikoga kahekesi taaskord. Ja siis me käisime Taiboksi. Aga esimest korda see oli maitsev söök, ma leian. No, mitte esimest korda, aga... Mitte esimest korda. Aga neid kordi ei ole olnud palju siin, kui see kohalik söök mulle maitseb. Raiko võib räägi endast räägi. Minust on siin söök alati suht hea. Aga jah, et me sõime igasugused meriolluskaid. Isegi see söök, mis oli piprane, Raiko sõi ka seda ja kiitis. Jah. Ma hakkan juba kohalikuks muutuma. Ta hakkab juba kohalikuks muutuma. Ta isegi täna naeratas töö, kui ta turul natukene kauples. Jah. Ja ta hästi teeb välja. Mul alguses oli plaan, et mina kauplen ja Kati naeratab. Aga... Ega sa ei saa niimoodi kurja näga kaupel. Ja siis ma sain enda uued kõrvarõngad asenduseks. Ma katki läinud täna. Ja vaindu rõngad. Vaindudega kõrvarõngad. Ja ma arvan, et üks päev on relevanti beebideni. Ma juba loen ammu neid päevi. Kati nende pärast tuligi vist siia. Ele beebide pärast. On nii või? Võibolla. Selge. Me lähme vaikselt tagasi vist. Tagasi on see. Piksu pood. Piksu pood, see on boksi pood. Boksi pood. Sa tahaksid, et mul oleks see roosalt purja näo rennipüksid? Ei ole üldse sinu moodi. Saame kõik. Siit järgmisest vaesest. Elevandi kujusid on siin küll igasugused. Ma teen 600 rohki. Ma tahaksin sellist Ganesha rohis. Kumba? Ei tea, see on nii sul number, et seda ei oleks siin peal. Või siis sest pollat. Karbi tükid kukkusid sisse. Really? Mere tõtt. Seal olid korda kõik. Kuidas maitseb? Söödav on. Ei ole halb. Ja see on pipra või teib. See on pipra. Aga seda me ei ole veel maitsinud.
Aga kõik kiidavad. Aga see kõik on meie toit, mis praegu kaadris on. Seda on päris palju. Nii, kaos soja on lõpetatud. Oli täitsa sööda. Ja järgmiseks meil on esirea piratid Thai-boksile. How much? 1,000. Well, that was what I said. Mis nüüd saab? Thai box. Vaata, see on naised ka.